ให้พวกเรานั่งเข้าที่เจริญสมาธิกันสักครู่นะหลับตาลงเบาๆปรับท่านั่งของเราให้สบายนะนั่งให้สบายผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกายของเราให้สบายแล้วหลับตาของเราลงเบาๆวางใจของเรานิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7วางใจนิ่งๆอยู่ที่ตรงนั้นสักครู่หนึ่งให้กายกับใจของเรารวมกันเป็นหนึ่งนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆทำประหนึ่งว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกอันว่างเปล่าใบนี้ปลดปล่อยเครื่องพัฒนาการทั้งหลายออกไปให้หมดเลยเมื่อเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกว่างเปล่าใบนี้อยู่ต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุต่อหน้าพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนอกนั้นทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางหมดเลยวางใจให้นิ่งๆอยู่กับความสว่างภายในด้วยแสงธรรมอยู่กับดวงธรรมที่เป็นดวงสว่างประดุจกลืนดวงอาทิตย์ทั้งดวงไปไว้ในท้องของเราให้สว่างที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ให้อยู่กับองค์พระพุทธเจ้าพระพุทธปฏิมาลักษณะครบถ้วน32ประการด้วยมหาบุรุษลักษณะอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารวางใจนิ่งๆเพื่อให้จิตเราเกิดกุศลแล้วเราจะได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสต่อจากนี้ไปขออาราธนาคณะสงฆ์พระภิกษุในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่12ทั้ง 1,140 รูปพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์ข
ของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีได้พร้อมใจกันรวมบุญกุศลอันเกิดจากการอุปสมบทและการบำเพ็ญสมณวัตรฝึกหัดขัดเกลาตนเองตามพุทธวิธีในโครงการธรรมยาตราครั้งนี้น้อมถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าและคุณพระสงฆ์เจ้าอันไม่มีประมาณ to our King with the power of the triple gems. May His Royal Highness to have long life the King. With the delighted full and healthy. Long live the King.
ประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง Now the chairs of the monks has arrived to the ceremony. So right now, you are all invited to pay homage to the chair monk.ในโอกาสนี้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณท่านประธาน Now the venerable พระเดชพระคุณปริยัติเมตคุณ the chair monks will offer the flower garlands to pay homage to the lilac and the white shepherd of the Dhammayatra temple will offer the garland flowers to pay homage to the Venerable Sod Chandasaro. กราบอาราธนาพระธรรมญาตราทุกรูปตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณ All the monks pay homage to the chair monk and all monks. เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน All lay people, please pay homage to Venerable Pariyat Varakun and the monks communities. กราบขออนุญาตท่านประธานสงฆ์นะครับเพื่อ In these occasions,
is the picture sessions. So all lay people, please stand up. คุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกที่กำลังร่วมประกอบพิธีกรรมและร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพระธรรมยาตราไปพร้อมๆกับทางสถานี GBN และทุกๆแพลตฟอร์มทุกท่านในช่วงเวลานี้จะเป็นการบรรยายบรรยากาศของการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของพระมหาเถระคณะพระธรรมยาตราบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์สถานที่ตั้งสถิตประดิษฐานอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีโลตัสแลนด์อนุสรณ์สถานสำคัญบนเส้นทางพระผู้ปราบมารลำดับที่หนึ่งสถานที่เกิดขึ้นด้วยรูปประกายเนื้อของพระเดช Now is the picture sessions in the Lotus Land, the birthplace of Venerable Sod Chandasaro. It is hard to describe all the value of the Venerable Sod Chandasaro. But one thing that can reflect now today is the Dhammayatra project that continued for 12 years, which make a lot of monks happenings in the world, encourage the lay people to protect and love the Buddhism through a lot of activities that joining together with the house, the temple. The moment worth capturing in the history of Buddhism, the picture of the Dhammayatra monks standing on the sacred ground, the Great Master Memorial Hall in Song Pinong District, Suphanburi Province, the first significant location important to the life of the Great Master. Virtue of the Great Master is countless, but one thing that can be clearly reflected is the Dhammayatra project on the path of the Mara Vanquisher, which has been running continuously for 12 years. This project created hundreds of thousands of true monks who are our further field of merit, raise awareness among Buddhists to love and cherish Buddhism through many fruitful activities, uniting people, temples, and schools to instill morality in societies. และนี่คือบรรยากาศสดๆที่ส่งตรงจากอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีโลตัสแลนด์แผ่นดินที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดขึ้นด้วยรูปกายเนื้อของพระผู้ปราบมารผู้มีมโนปณิธานในการปราบมารประหารกิเลสนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ที่สุดแห่งธรรมแผ่นดินนี้คือที่ปลูกฝังความเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยและแผ่นดินนี้คือที่สร้างความเป็นคนจริงทำอะไรทำจริงเป็นคุณสมบัติอันประเสริฐของบุคคลผู้ที่จะเป็นครูบาอาจารย์โดยแท้ทุกท่านคะย้อนไปเมื่อกว่า140 ปีที่แล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ถือกำเนิดบนแผ่นดินกลางน้ำแห่งนี้ซึ่งมีสันฐานคล้ายดอกบัวหลวงปู่ท่านมีนามเดิมว่าสดมีแก้วน้อยเกิดเมื่อวันศุกร์ที่10 ตุลาคมพุทธศักราช 2427 ตรงกับวันแรม 6 ค่ำเดือน 11 ปีวอกท่านเป็นบุตรคนที่2ของโยมพ่อเงินและโยมแม่สุดใจมีแก้วน้อยมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน5 คนโดยครอบครัวเป็นพ่อค้าข้าวในอดีตบ้านของท่านเป็นเรือนไม้ที่ปลูกอยู่ริมคลอง2 พี่น้องหากทุกท่านที่เห็นเสาคอนกรีตสีขาว
ประดับเรือนยอดด้วยดวงแก้วและจักรแก้วภายในบรรจุเสามงคลเรือนเกิดเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านได้ถือกำเนิดบนพื้นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์รูปดอกบัวนี้จริง GBN is now live broadcasting from the Great Master Memorial Hall, or the place on the Lotus Land, in Song Pinong District, Suphanburi Province, the first significant location important to the life of the Great Master, the birthplace of Phramongkolthepmuni, who has a determination to defeat the Mara and get rid of all defilements. The beautiful white pillar erected in the Lotus Land, which contained the wooden foundation pile of the Great Master House, is a solid evidence that this is the place where the Great Master was born. 139 years ago, the most venerable Phramongkolthepmuni, or more commonly referred to as Hluang Pu Wat Pak Nam, was born on Friday, October 10, 2427 Buddhist era. Hluang Pu's birthday coincided in the 6th day of the 11th waning moon in the year of the monkey. He was born in the village opposite to the Song Pinong Temple, Tambon Song Pinong, Ampher Song Pinong, in the province of Suphanburi. Hluang Pu's father was Mr. Ngan, and his mother's name was Sud Chai, Mi Keo Noi. He was born into a merchant family that traded rice along the Song Pinong Canal and in nearby Amphers. He had altogether 5 siblings. ในช่วงเวลานี้ถึงเวลาแห่งความสว่างไสวที่จะได้เชื่อมต่อทุกดวงใจของผู้มีบุญไปทั่วทุกมุมโลกแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านรักษากายวาจาและใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะอันเหมาะสมในการรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นตลอดช่วงการประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกันเรียนเชิญนะคะ At this time, I warmly welcome everyone to join in and prepare for the lanterns lighting ceremony to pay homage to the Great Master, Phramongkolthepmuni. As you are lighting the lantern, imagine that you are here at the Memorial Hall of Phramongkolthepmuni, joining in the ceremony together.สาธุสาธุเรียนเชิญทุกท่านนั่งแล้วก็กราบอาราธนาคณะสงฆ์นะครับได้นั่งประจำตำแหน่งนะครับลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวาย Next is the ceremony to light the lantern to pay homage to the Buddhas and also the Venerable Sod Chandasaro. In the Dhammayatra project, the 12th time, today is Saturday, the 6th of January, 2024, in the Lotus Land, the Memorial Hall, the Lotus-shaped land, the first memorial place, the birthplace of the Phramongkolthepmuni, the Venerable Sod Chandasaro, the Mara language.
Mr. Twichai Chai Suwan, President of the Suphanburi communities, to welcome all the Dhammayatra monks, Venerable the chair monks, and also all monks. Dear Mr. Paitun Wongwiragun, presidents of the ceremonies, and also dear all lay people here, I'm Twi Chai Chai Suwan. The Galayanamit Center's president in Suphanburi, we all proud and delightful that we have a chance to welcome the Dhammayatra monks for 1,140 days. Wherever that have monks like thousands number come and stay, that place would be auspicious. So this is our merit of the Song Pinong districts. Also, this place is the birthplace of the Venerable Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the abbot of Pak Nam Phasi Jaran Temple. Also, we also have the Venerable Sod in the golden statues come back here. So today is the good opportunities for Song Pinong districts and also lay people around the area. You have a chance to perform it. From the beginning of the year, which bring the happiness and success to your life. Because of the merit of the Buddha, this is also to continue the unique characteristics of Thai people that have the Buddhism as the religious of the country. This project is bring a lot of benefit to Thailand. I, as the representatives of the people in Suphanburi, I would like to rejoice with all the Dhammayatra monks and also all related people. And I hope that these projects would be success as the goals that have set. Pay homage to all the venerables and rejoice to all the lay people in these occasions. Now we are invite Kun Chalao Anukul Vattana, the court in Suphanburi province, which is the representatives of the project committees, to report to the presidents in the ceremonies. Pay homage to Venerable Pariyat Warakun, abbot of Song Pinong temples, and pay homage to all monks in these ceremonies. Dear Mr. Paitun Wongwiragun, the presidents of the ceremonies, I am Chalao Anukul Vattana, the court for in Suphanburi. In the names of
the committees of this project, Dhammayatra, to pay homage to the Venerable Phramongkolthepmuni Sod Chandasaro. This is the 12th years. I would like to thank you, Mr. Paitun Waragun, with the highest delighted fool that come to be the presidents for the ceremonies to light the lanterns to pay homage to the Buddha and the Venerable Phramongkolthepmuni at the Memorial Hall, the Lotus Land here. These ceremonies come from the collaborations of many organizations, both government and also the private company, together with all the followers in the Dhammayatra temples. It's happened during January 2nd to 31st. Other monks from all around the country, 1,140 monks, will visit Pathum Thani, Suphanburi, Nonthaburi, Nakhon Pathom, Phranakon Sri Ayutthaya, and Bangkok. Along the route that Venerable Phramongkolthepmuni Sod Chandasaro have walked past and also spreading the Dhamma along the way. Each memorial halls that the Dhammayatra monks will walk around, we will also invite people in the communities and the youth to come and join the activities according to the principles of combinations between home, temples, and school. To clean the temples and the veneer around the temples, we also offer the robes to the monks in that temples also. So we can call that the Dhammayatra project make the strength to the communities in terms of Buddhism. So I would like to invite Mr. Paitun Wongwiragun to mark the beginning of the ceremonies in the Dhammayatra 12 times in the Lotus Land Memory Hall. Dear Venerable Pariyat Verakun, the head of the Song Pinong districts and also the abbot of Song Pinong Temple, pay homage to all monks. Dear Ms. Chalao, Sombun Nukun Watana, the representatives of the committee, and also dear all lay people here. According to the information that present, it's clear that the project of the Dhammayatra in the 12 years along the 7th place of the memory halls would bring ethics and also the morals to the people around the country. Long times ago in the past, Buddhism is spread around the country. So the visitings of the Dhammayatra monks in this area, it's make people around the area to help and collaborate
to do a lot of activities in the temples around the area. So these projects support the moral in the country and make the unity in the community also. So this time is the auspicious time. I would like to mark the opening of the ceremonies to light the lanterns, to pay homage to the Buddha and also the Venerable Sod Chandasaro in the 12 Dhammayatra projects in the Lotus Land the Memorial Hall. Pay homage to all the venerables and rejoice to all the lay people in these occasions. Now please give the hands to the presidents of the lay people who mark the beginning of this ceremony. In the 12 times of the Dhammayatra project. Now, we would like to invite Venerable Pariyat Warakun to give the sermons to the monks and the lay people. Pay homage to the Buddha, who own the Buddhisms. Pay homage to the Dhamma, the teachings of the Lord Buddha, 84,000 topics. Pay homage to the monks, the teacher monks, as the Venerable Sod as an example. And I also want to rejoice with all Dhammayatra monks. Rejoice to all lay people that come to join in these ceremonies. Mr. Paitun Wong Virakun as the example. As the representatives of the community that make these projects happen. Rejoice to Mr. Nawavin Chayavon, from Song Pinong districts. Rejoice to Miss Chalao Anukul Matana, Mr. Chabi Chai Chai Suwan, the shares of the Kalyanamit Centers in Suphanburi district. And also rejoice to all the representatives. Did you come to give the speech to welcome? And also give the speech to welcome people that come around from many directions. All people that come today have two things in mind. One, we recognize the value of the Venerable Phramongkolthepmuni. And second, after we recognize, we pay homage back by perform good merits to pay homage.
to the Venerable Sod Chandasaro. This ceremony like this, we need hundreds of monks, especially the Venerable and also we need a lot of communities that coordinate together. Everyone recognize of the importance of these ceremonies. Everyone understand that every year we have appointments like this. We have the activities that we have to perform together. The ceremony like this, if we don't have the unity and cooperation, it will not success at all. Do you agree? So I would like to rejoice to all the monks and also the lay people. Before going to the formal speech, I would like to bring some little speech to give the support to the monks. The Venerable give the poems to rejoice all the Dhammayatra monks, that everyone recognize the values of the Venerable Phramongkolthepmuni. So he give the speech further that a lot of lay people come to welcome. It's uncountable numbers from all directions. Even it's from north, from south, from east, from west, or even sub direction like northeast, to welcome the Dhammayatra monk. Everyone come with minds and faith, but they all come to welcome with happiness. Because they all are the fields of merits for everyone. Everyone have the same goals in mind to support the monks. Everyone cooperating, become unity. We all come to pay homage and recognize the values of the teacher monks. To pay homage to the Venerable Phramongkolthepmuni,
to have the teachings of the Buddha in mind. Everyone, come by together today to recollect about the Dhamma and also light a lantern to pay homage to the teacher monks. Also pay homage to the Dhamma, to spreading Dhamma around the area, and also pay homage to the Venerable Sod Chandasaro. We wait for years to come to this memorial hall. We come to chant Samma Arahang, to make it to be here from everywhere, even in the world, in the universe, or even in the heaven. This is the truth that I say. Venerable Sod Chandasaro make everyone to be unity. Everyone cooperate to help and make these projects happen because of the Venerable Dhammayatra who help leading, and also a lot of monks. We see the values. We continue to perform this merit for 12 years. If we not become unities and if we're not strong enough, it's not happened for 12 years. So, shall we sadhu? This is not just our speech or action, but it's the truth. I would like to compliment to everyone. I believe in your determination. Venerable Prasi Parayat Meti in the afternoon is talked about the teachings of Luang Po. Today it's happened because we cooperate and we have determinations and also delightful. So all of these things is important. We have determination. At the beginning, we feel that we want to do, we have determinations. Perform this, joining these projects, we also feel delightful. So out of these activities that you have done is showing that we recognize the value of Venerable Sod Chandasaro.
It's showing that we understand it, why we give the honor to the Venerable Sod. And also, if we lack out the Venerable Dhammayatra, these ceremonies will not happen. So it's sure that we recognize to the Venerable, we recognize the value of the Venerable Sod Chandasaro and Venerable Dhammayatra. And so we bring the Dhamma of the Dhamma, or we chant Samma Araham all the times, every time in the mind. So we say Samma, it's just like the light, the candle. We have one candle. If we just light up one candle, the light is happen, but it's dim. But if we light thousands of candles, it will be brighter. So it's the same as when we say Samma Araham. We practice chanting Samma Araham in the mind. And if we bring this to tell others, chanting Samma Araham, it will not happen just only in Thailand, but it also go abroad in Europe, Asia, or in every continent. So Samma Araham, it's spreading around the world. Each people, it's just like a plant of moral. So we are the beginning point that make the Dhamma of Venerable Sod Chandasaro to spreading all around the world. So I would like to rejoice again. When you say Sadhu, I feel so delighted, so much. The Venerable Kru Mayai said that if the suns and the moon combine together, if you have a lot of power, it will be very bright. During the full moon days, it's cold but bright. It's make the mind to feel delighted, full. So if yes, please say rejoice. See, just like we bring the suns and the moon into the mind. So whatever we done, it will be success, reaching the goal. And once it's finished, we smile to each other, to support each other. This is important. The Lord Buddha teaches, and also the Venerable Longpu
Jesus is the principles of Saraniyatham, which is makes people support each other. We cannot lack of this. The first one is metta. We love each other. We respect each other. We give honor to each other. I heard that this project start on the 2nd of January and it's finished on the 31st. If we not support each other, it will not happen. So we have to support each other. So it's proof that metta, it's make the projects happen. See our fingers in the hands. If all fingers not cooperate, we cannot use them to do anything. But we can do a lot of things. We hold water, eat rice, do whatever in our life. Because all fingers cooperate in our hands. The second one, the merit of metta in the speech. Give the good speech to each other. Give the speech to make we feel good. It's just like our finger, you see? The thumb is big one and the small finger is smallest one. But each one can support each other. So the good speech will make our work to be successful also. Think about the Lord Buddha. He ordained the monks with the Arahant for 60 Arahant. And he lets the Arahant monk to spreading the Buddhisms in each direction. So the Buddhisms can spread to our countries. This is because the monks, Venerable Sona and Venerable Uttara, that bring Buddhism into Thailand. Because of these 2 months, they bring Buddhism to Thailand. And it's come to Venerable Luang Pu. So the good speech is important. We should have a lot of them. And also use a lot of them. And then our work will finish again. And the third one is metta in the mind. We don't angry. We don't hate each other. We don't think of people in the bad way. Look back 7 or 8 years ago. Can you think of that time?
Just think in your head. Don't have to speak up. But we can survive because we think in the good way, in the positive way. So what happened that what the bad things turn to the good things, the hot things turn into the cold thing. So it's because of the metta or the positive thinking in the mind. If we lack of metta, our world would be like the fire. Venerable Sod Chandasaro used a lot of metta in his life. Even to people, to animals, even to the deities. And also, the fourth one is sharing. The Dhammayatra monks that come today, not just only come with body only, but they bring merits to everyone. Is it true? Only people come because the Dhammayatra monk share the merit to them. It is because the Venerable monk share the merit to lay people, and lay people give speech sadhu to the monks. So we share. We can also share the properties like food to the monks, with determinations and delighted full. So if we have no sharing, this project is not happen. This is the principles of the Buddhisms that makes the communities to be happy. The fifth one everyone stay in a neat way, whether you are monks or you are people, because of the precepts. The monks hold 270 precepts. So we can stay together without problems. In the Dhammayatra temple, there are around like 2,000 monks and novices. Why we don't have any problems? Because of the precepts. Can you imagine yourself the people without precepts? The world will be like the chaos. So you can see that we can stay together because of the precept
Can you imagine that wife and husbands, if they don't have the same level of precepts, your house will be chaos again, a lot of suffering, just like going to the hell. But we feel happy because each people hold precepts. Husbands and wives hold the precepts, and when they have kids, they teach their kids to hold the precepts. And the last one, the last one is last but not least. We all come from different families. So we have different characteristics, different lifestyles. We come from different cultures. But the teachings of the Buddha is just like the threads that bring the flowers come into the light together. Because we have the same notion. We not argued about the notion because we see the same things. The ceremonies today, the January the 6th, if everyone's not believe in the same way, it's not going to happen again. But this happened because everyone have the same notion, have the same visions with the centers of Luang Pu, Venerable Sod Chandasaro. And also we hold the Dhammas of Venerable Luang Pu, the teachings to each monks and the monk teaching to us. The Dhamma is spreading from teacher to the students, level by level, until everyone see the same thing. This is Tithi Samanyata. So, finally, I would like to request the triple gems, the power of precepts of the monks for all 1,000, more than thousands monks, the merit from all peoples from all around the countries that come to support each other. So I would like to request all the power here combined together and become the blessings to all teacher monks, to protect all teacher monks, to protect all the Dhammayatra monks, and to protect all lay people. May all of you
fulfilled in your goals. May the power of the Buddhas take all suffering from our life. Take all bad things from our life to be happy all the times. May the power of the Dhamma to lighten up the bright way to our life, to protect us from all bad things in the life. May the power of the Sangha to bring all sufferings out from our life, be happy and healthy in every day and every night. May the power of the merit that we all have performed in the past and in the present to make all of this prosperous. Whatever you expect to be fulfilled, you expect happiness. May you all have the long happiness forever. And rejoice to everyone. Thank you so much for the Venerable Pariyat Varakun, the chair monks, to give the sermons to the Dhammayatra monks and all the lay people. And now you are all invited to pay homage to Venerable Pariyat Varakun, the chairs of Song Pinong districts and also the efforts of Song Pinong Temple to practice chair monks today. Now we would like to invite Venerable Pavana Thammithe, Vice Abbot of the Dhammayatra Temple. Please lead us to say the speech to offer the light to pay homage to the Venerable Sod Chandasaro. I would like to thank you, Venerable Pariyat Varakun, the chairs of Song Pinong districts, the abbot of Song Pinong Temple, to come to be shared for these ceremonies today. I would like to rejoice to the residents of the lay people also. This place, the Lotus Land, is the land that there is no fire. 140 years ago, there's one person born in this place, the Venerable
Phramongkolthepmuni, he chose this land, the lotus-shaped land, with the symbols of Buddhism. He chose this land to happen to born. So this place is the auspicious land. So before we light the lanterns to pay homage to the Venerable Phramongkolthepmuni, I would like to let you see the video of this memorial hall, the Lotus Land, together.ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็นเชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ยังก้องหูเสียงคำนำวิธีให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีหยุดตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินถ้าได้เลิศเลอเพลอทุ่งแห่งบนในไม่ช้าบุญญาลาจะได้ยนทางมรรคผลพ้นภัยผ่านมารบีทาท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็นเชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตบ้านเดินหลวงพ่อที่อยู่ประมาณตรงนี้ก็มาขอน้ำให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีหยุดตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้เลินเล่อเพลอถึงแห่งหนในไม่ช้าบุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผลพ้นภัยผ่านโอ้ใครหนอจะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านคนไม่อาจหามาพบแล้วแก้วกายคำนำชีวาด้วยมหากรุณาของท่านด้วยมหากรุณาของท่าน Thank
เราได้เห็นแผ่นดินนี้โลตัส You can see the lotus plant, its importance and its delightful place. 140 years ago, there's one person born here, and he come to reach the Dhamma inside his mind to prove the teaching of the Lord Buddhas and spreading this teaching to all around the world. He also the role models for all the followers to follow his teaching. So this is the time to light the lantern to pay homage to the Venerable Sod Chandasaro. ปุปภาคณมการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรวมใจ I would like to pay homage for the occasions of the Buddhism's continues for more than 2,600 years at the auspicious land. We all come together to practice merit according to the principles from the pastสืบสารเส้น to continues the path of the Venerable Mara Recollectors and also perform merit. At this time, we all will light the lanterns to pay homage to the Buddha and pay homage to the Venerable Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara languager, to announce the spreading of Buddhism, to bring back the Buddhism to be prosperous as in the Buddha era. May this land to be prosperous and bright. May all people around the world attain the Dhammayatra insight and settle with the Buddha teaching forever.
สักครู่ท่านประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระ Now the shamans will light the lantern. ประนมมือขึ้นและขอความกรุณาอย่าเพิ่งจุดประทีปที่อยู่ตรงด้านหน้าของเรานะครับ Emir high level monk will light the lantern. So also you please later light the candles. แสงเรืองรองประทีปธรรมบันเจิดแล้วแผ่นดินแก้วเกิดก่อกายพิสุทธิ์สีน้อมกราบกรานพระมงคลเทพมุนีปวงสิทธินี้รำลึกคุณผู้ปราบมารบุพชาติดารดาษจากดวงจิตนิรมิตเส้นทางธรรมอันไพศาลจุดประทีปแสงธรรมอันตรการชัชวาลเรืองโรจน์โชติอำไพแผ่นดินเกิดรูปดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นักชนพร้อมรักสมาคมนบน้อมไหว้อภิวาทวันทาตราบนานไปหลวงปู่ได้บังเกิดแล้วเพลิดแปร้วธรรมหยุดนิ่งใจให้ใสสว่างจิตทำบันเจิดบุญก่อเกิดประเสริฐล้ำจรดจิตอธิษฐานผลบุญนำแสงแห่งธรรมระวิการตราบสาธุดีเทิดพระคุณหลวงปู่ท่านนับอนันต์เมตตาธรรมหาเทียมไหนท่านสอนสั่งให้เข้าถึงธรรมกายวิชชาชัยปราบมารไปสู่สุดธรรมขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านจุดประทีปในโอกาส Please light a candle.ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็นเชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถีให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีอยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหนในไม่ช้าบุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผลพ้นภัยผ่านมารบีทา
ษดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งเครื่องท่านมีชีวิตอยู่ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธีให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีอยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้เลินเล่อเพลอทุกแห่งหนในไม่ช้าบุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผลพ้นภัยพานโอ้ใครหนอจะสอนสั่งดังทันได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหามาพบแล้วแก้วกายทั้งนำชีวาด้วยมหากรุณาของท่านด้วยมหากรุณาของท่าน และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ทุกรูปและเรียนเชิญสาธุชนลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญทุก On ท่าน these occasions, may all the monks and the lay people to chanting to pay homage to the Venerable Sod Chandasaro.
ศลพระต้นพันธุ์โลกตายนิยมแพ้มานาแน่มีแปรพันธุ์รังสุขทุกคืนวันสลากพลันอุทิศปลีใจท่านมีหวั่นไหวจะขยายพระศาสีสร้างรักและคนดีผู้ได้มีตลอดชนด้วยเดชสรรเสริญสู่เจริญนิพพานผลพระมงคลเทพมุนีพิชิตมารอวยชัยมาลายโศกนิรโรคทุกภัยผ่านสมสุขเกษมสันต์อาณาจักรพระพันมีรู้แจ้งพระธรรมารู้วิชาพระชินสีเปี่ยมบุญญาบารมีสุขสันต์นิรันดร์ และในลำดับต่อจากนี้ไปขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ทุกรูปเรียนเชิญสาธุชนลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญทุกท่าน Now you are all invited to meditate together. ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ Close your eyes หลับตาเบา softly, ๆพอสบาย relax, หลับตาเบา close the eyes ๆพอ softly, สบาย comfortably, ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา relax all of your body. เนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี Adjust the positions. ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ Sit in the way that you feel comfort. แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว Relax, ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ relax the body and ทิ้ง mind. ทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง Leave everything behind. ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น Make your ให้ mind สะ at peace อาด and บริ delighted สุทธิ์ full, ใส purified ไร้กัง and วล bright. ทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Worry ใด of ก็ตาม nothing. ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง Leave everything ให้คลาย behind. ความผูกพันทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียว Act ในโล as ก if we alone in this แล้ว world. ก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน Take back your mind ให้ inside หยุดนิ่งๆนุ่ม to ๆ hold อยู่ที่ศูน still ย์กลางกาย softly at the กาย centers of the body, the 7 ซึ่ง depths. อยู่ในกลางท้องของเรา In the ในระดับ centers of ที่ your เห stomach, นือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ 2 fingers above the navel, หรือประมาณว่าอยู่บริเวณกลางท้อง
around the centers of the stomach. Focus your mind softly at this point. Soft and relaxed. Make your mind bright. Recollect of Venerable Lung Pu, the golden image. At the centers of your body, the 7 depths. The centers of your stomach. Imagine that you sit forward. Recollect of his image softly. Be faithful in the Venerable Sod Chandasaro. All of his life as a monk is pure and perfect. From the first day that he ordained as a monk in the Buddhism, he said that the first day that after the ordination, he meditates every day. He meditates, practices his mind to still the mind to be purified. From that day, every day, until the last days of the life. Whenever he talked about his practice, about that he meditates every day after the ordination days, and he practiced every day. Every time that he talked about this, he feel happy and delightful, because in the life as a monk of him is perfect. He purified the mind, such as his determination. This is his delight feeling. He's not just only practice meditation, but practice more and more. Also search for the information from the teachings of the Buddha in a lot of books, Buddhist scripts, to find a way to enlighten, and also searching for the teacher until the during the rainy season of the 12th ordination year. He has the highest determination to think about all past 12 years. He never find a way to enter enlightenment. So in the 12 years of his ordinations, he puts all his determinations to find the enlightenment way. If he not success, he will die for them. But if we find, he will prove all the Buddha teachings. So he lived his life behind and practiced meditation until attain the Dhammayatra insight. To prove the enlightenment of the Buddha, his spreading his founding
to a lot of malicious people. And friends, because of the merits that he performed in the past, finally he find the Dhammayatra disciplines. And the Dhammayatra disciplines help him more and more purified and understands about the Mara until then he start to do the Mara language until the last days of the life. So his ordination life is so perfect. You are all let's feel faithful in him. And once we think of his value, his picture would happen easily in the mind of yourself. Any picture. So you would see his pictures inside your body. So you just hold your mind at this picture and chanting Samman, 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 continuously. Hold your mind until your mind still, until your mind purified and appropriate to contain the merits that you would perform. Still your mind softly, comfortably, as I suggest. Be focused. Touch your mind at the centers of the body softly. Whoever can attain the crystal ball or the Buddha image, just touch the centers of the crystal ball or the Buddha image. Touch with the mind softly. Make your mind purified, slow, still, soft, bright, slow, still, and soft. Relax. Don't be rushed. Continue to do like this on your own.
ตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันยเตเชนรคังบันทามิสัพพโสเตทลัตถาสุขิตาบิลุนหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สา สา ธุ ทบทวนโอวาทณอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หรือโลตัสแลนด์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นจุดที่สำคัญมากถ้าหากไม่มีจุดตรงนี้ก็ไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมารการบังเกิดขึ้น Sermons on the birthplace of หลวงปู่วัดปากน้ำ Memorial Hall พระมงคลเทพมุนี on 4 January 2020 Lotus Land สองพี่น้อง District สุพรรณบุรี Provide is the birthplace of หลวงปู่วัดปากน้ำ This area bears great significance for Dhammakaya histories for if หลวงปู่ were not pleased with the human body the Longpo would not be here today. Therefore, we have pillars and memorials of the birthplace in Song Pinong. The world is vast with many great countries, each of them prosperous. However, Longpo chose Thailand as the place of his birth. Out of 70 provinces, he chose Suphanburi continues further to Song Pinong district and within Song Pinong district is not small. But he further chose to be born in now what we call Lotus Land, becoming a start point of Longpo and his legacies. Without Longpo, there would be nothing. We would not have a place to go. But because Longpo chose Lotus Land, other places follow, such as propagations at Wat Pratamagai, starting from before you were born. Mara did its base to obstruct the birth of Longpo. However, he was able to be born in Lotus Land, becoming the Maravan creatures. We are fortunate to have surrogated this pillar as an artifact that it is passed on to our generation. This pillar is very sacked. Another pillar was rebuilt to encrypt the history of various stories such as who God's pillar, which is used to record the story of Lord Buddha, but this is really your birthplace that you choose to be born, the emergence of Grace Master Phramongkolthepmuni's Mara when creatures was not an easy task. It is usual for the Mara when creature to encounter obstacles because he is born to subdue Mara therefore. What the Mara feared most was the birth of Longpo's human body, as the human body is most powerful than refined bodies. The celestial body possesses great comfort, but one must be born in the form of a human body in order to attain the Dhammas and the subdued Maras and end. Day 5 meant leaving none left to cause the sufferings of all beings and all things. This resolution has been held by the great master for countless aeons. Therefore, when we go to all activities, both planning flowers, paving walkway with petals, we should welcome to Dhammayatra monks.
to honor the Great Master to the fullest in all Dhammayatra activities. When we have a human body, we gain the merit. We earn the human body as for pursuing perfection, which means accumulating merit that will end the path. Pursuing perfection continuously, it's a very profound thing. Therefore, anyone who had participated in all Dhammayatra activities to pay homage to Great Master หลวงปู่พระมงคลเทพมุนี Mara vanquishes and set aspiration to join in his path. You will be in his scopes at his center covering everyone. ที่จะเข้าถึงอีกทั้งยืนยันว่าทุกคนเข้าถึงได้ยกเว้นคนบ้าเพราะมีวิบากกรรมมาบดบังนอกนั้นแม้มีร่างกายเพียงครึ่งตัวก็สามารถเข้าถึงได้ถ้ายังมีลมหายใจและศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่นี้เป็นพระคุณอย่างมหาศาลเพราะสิ่งที่มนุษย์ต้องการแสวงหาคือความสุขที่แท้จริงกับต้องการที่พึ่งที่ระลึกเพราะมนุษย์ชีวิตเป็นทุกข์อยากหาความปลอดภัยของชีวิตที่จะทำให้ชีวิตอบอุ่นปลอดภัยไร้กังวลท่านก็มาแนะนำตรงนี้ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักก็จะไปเที่ยวพึ่งต้นไม้บ้างจอมปลวกบ้างอารามศักดิ์สิทธิ์บ้างหรือเทพเจ้าที่มนุษย์สมมุติขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงสิ่งที่สมมุติมันสู้สัจธรรมไม่ได้สิ่งที่มีจริงอยู่ภายในกลางกายตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นบุคคลที่ควรบูชาเราจะได้ให้เขามารู้จักบุคคลเช่นท่านที่มีพระคุณต่อเราและจะได้แสวงบุญในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ดังนั้นจุดเริ่มต้นตรงนี้จึงสำคัญมากบนแผ่นดินดอกบัวสาธุอนุสรณ์สถานเกิดโดยกายเนื้อพวกเราชมวิดีทัศน์กันนะพื้นแผ่นดินกลางน้ำริมคลองสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปดอกบัว The sacred land, Lotus Land, is located in Memorial Hall to Venerable Sod Chandasaro, Mara vanquishes. The first memorial hall is important to the world. This land, the Venerable Phramongkolthepmuni was born. And because of his born, he's bring back the Dhamma of the Lord Buddhas to bring back to the world.
ระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร Venerable Sod Chandasaro. His name is Sod Miguel Noi. Born in October the 10th, on Friday of the monkey year in Suphanburi. This is the first place that would bring people in the world to find the truth of life. Luang Pu practiced until attain the truth, attain the Dhammayatra inside. So he proved the teachings of the Lord Buddha, proved heaven and hell, and also he can reach that place with the Dhammayatra. He also spreading this to people, so it's worth to pay homage him as the highest point.การได้มาตามตรึกระลึกถึงชีวประวัติอันงดงามของพระเดชพระคุณหลวงปู่ To recollect the biography of Luang Pu and also pay homage with the faithful would bring a lot of benefit to us with the uncountable merit. To become the unities and follow his path of Luang Pu, the path of finding the Magaya inside and bring peace to the world.สาธุ การที่เราได้มาร่วมกันสร้างภาพ We come to this place, we join together to this ceremonies. It's the hard to find picture. Venerable Kru Mayai have said that the pictures, the most beautiful picture is the pictures of people who perform merit, practice meditation together. This is a rare picture, but we come together here to show that we recognize the value of the Venerable Phramongkolthepmuni because he devoted his life to finding the Dhamma of the Lord Buddha. We recognize about this importance events. We recognize about the kindness of Luang Pu. It's make our life to fulfill. As we come to practice, follow his teachings, and to let him to lead us until the end of the cycles of birth.
This is so important. And especially today, we are in the era that we have to bring the Buddhisms to be prosperous, just as in the Buddha era. We have to follow what Venerable Krumaya have determination. We come together here and support each other. Lay people support the monks support the lay people. The Buddhism will be prosperous forever. Today, there are 1,140 monks come to do the pilgrimage from Amphawan to Lotus Land. So let's see what's the video together.สาธุขอให้พวกเราได้บุญกันเยอะๆนะ สาธุ May you all get a lot of merits. Think of these merits. This is not the small one, but it's extend the life of Buddhisms. So it's big merit that can link us together with Venerable Phramongkolthepmuni. So think about crystal at the center of your body. Imagine to be bright and we're gonna spreading loving kindness. ภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปโคมไฟและปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา May the fruits of
merit formed lighting lanterns in homage to Buddha, in homage to the great masters. พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร Mara vanquisher with the merit made all people of all countries and peoples of the world be safe, healthy and free from illness and suffering. May all of us have a prosperous, bright life, like to the brightness of these lanterns. May we have a successful life and work and achieve what we desire. May we have strong health and a long life, being able to pursue perfections for a long time. May we have safe trip wherever we go. May we have happiness and joy in pursuit of perfections. May we be welcomed everywhere we go and be respected by humans and celestial beings. May we be reborn in a noble class, in a country in which Buddhism prospers, in a wise family that is well-to-do and virtuous, being able to support Buddhism. May we attain Dhammayatra at young age and be able to maintain the attained state until the last. May we be endowed with the supreme physical attribute, supreme wealth, and supreme birth, fortunes, social status, praise, and happiness. May we know path to Nibbana. I would like to spread this loving kindness to the parents, teachers, ancestors, and all who good to me and animals. Sapphe all living beings who have sufferings, who share this life cycle, all alike. Avera, may you be happy. Please don't have retributions upon each other. Abhaya Pacha, may you be happy. Please don't harm each other. Anika, may you be happy. Please don't have physical and mental difficulties. Sukhi Attanang, Pariharantu. Please have physical and mental pleasures. Keep yourself free from danger. All of you who are suffering,
May you be happy, all of you who are happy. May you be happier. May all the wish of all of this to be fulfilled miraculously and follow this in every lifetime until the end of the cycles of rebirth.บูชาพระกันนะ Now pay homage to the Buddha. อังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบอาราธนาพระธรรมญาตราทุกรูปนั่งคุกเข่าประนมมือ All monks, I invite to pay homage to the Venerable Pramongkolthepmuni, the wise shepherd of the Dhammayatra temples.
for the monks communities. กราบเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจ Everyone are invited to pay homage to the Venerable Pramongkolthepmuni the wise shepherd of the Dhammayatra temples and the monks communities together. กราบให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ We all have a lot of perfections. Back home, bring the merits to give to the people at home. Make the atmosphere in your home, your workplace with the smiles and good speech. And may you all be rich. คุณผู้ชมคะทุกอนุวินาทีที่ผ่านไปในค่ำคืนนี้นะคะล้วนก่อให้เกิดแต่ความสุขใจแล้วก็ความภาคภูมิใจที่เราทุกคนในฐานะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารได้มาร่วมกันสืบสารกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราปราบมารเพื่อประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพื่อประกาศมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปสู่ดวงใจของลูกศิษย์หลานศิษย์ทุกคนทั่วโลกซึ่งสิ่งที่ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติในวันนี้นะคะก็จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับอนุชนรุ่นหลังได้นำไปเป็นแบบแผนในการสั่งสมบุญสร้างบารมีบนเส้นทางพระผู้ปราบมารต่อไปค่ะ Dear all viewers, the lantern lighting ceremonies tonight, every of each seconds past cause happiness and pride that we all as disciples of the Great Master have come together to carry on activities of the Dhammayatra project, retracing the path of the Mara Vanquisher in order to announce the Great Master determination to every heart of people around the world. We hope that his biography will inspire the younger generations to seek perfection in all aspects of life. และนี่ก็คือภาพที่งดงามที่สุดในโลกนะคะภาพของเหล่าคนดีที่มาพร้อมเพรียงกันเพื่อที่จะสร้างความสงบความนิ่งความใสเย็นให้เกิดขึ้นจากภายในแล้วแผ่ขยายออกสู่ภายนอกและความชุ่มเย็นนี่เองนะคะจึงบังเกิดภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาและยังจะเป็นบันทึกหน้าสำคัญของโครงการธรรมยาตราปีที่ 12รวมถึงเป็นความทรงจำของคณะพระธรรมยาตราทั้ง 1,140 รูปอีกด้วยค่ะทุกท่านคะพิธีจุดประทีปซึ่งเป็นหนึ่งในกิจวัตรกิจกรรมของพระธรรมยาตราในหนึ่งอนุสรณ์สถานนั้นก็เกิดขึ้นเพียงที่ละ1 ครั้งเท่านั้นเองนะคะดังนั้นตลอดเส้นทางธรรมยาตราผู้มีบุญทั่วโลกต้องไม่พลาดที่จะมาเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เพราะนี่คือวาระโอกาสที่เราทุกคนจะแสดงออกถึงความรักความเคารพและนอบน้อมบูชาธรรมด้วยสิ่งที่ประณีตที่สุดที่พึงจะกระทำได้ต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนั่นเองค่ะและบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมด้วยดีแล้วนี้เองค่ะก็จะหนุนนำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นทั้งความสุขความสดชื่นความราบรื่นสูงส่งมั่นคงสว่างไสวและความสำเร็จในชีวิตทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนค่ะ
This is an amazing sight to see this wholesome activities, which is part of the 12th Dhammayatra project, held to pay homage to the great master Phramongkolthepmuni Sod Chandasaro, tomorrow Vancouver at all the 7 significant locations. So don't miss out on these sacred events that take place at the start of every year, and make sure to join in on this historic and blessed occasion, as it only happens once a year. And we would like to rejoice in everyone's merit who tuned in to tonight's live broadcast of the lantern lighting ceremony taking place at the Great Master Memorial Hall, also known as the Lotus Land. I would like to rejoice in everyone's merit again. อนุโมทนาบุญค่ะ ค่ะและสำหรับเวลาในการถ่ายทอดสดนะคะได้หมดลงแล้วค่ะขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและขอบคุณทุกๆการร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะด้วยใจที่ปลื้มปิติและเบิกบานในบุญในวันนี้นะคะคุณกรกนกวิชิตพันธ์พิธีกรดำเนินรายการภาคภาษาอังกฤษและดิฉันสุชดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีและอนุโมทนาบุญค่ะสวัสดีค่ะ